ompong mengerong rantau kudel mandang nyusap. Tuyul gundul kesana kesini ngempet kendul. Gendru wotel-ate lo tampak lo yo. Jerangkong jalannya miring-miring edoyong. Belum selesai menaku nong cinong. Pak Mloyo terguling ke Bengawan Solo. Dengan irama alunan nong cinong. Pak Mloyo pulang jalannya keloyor. Sakuni leta-lete mimpin baris ngarep dewe. Barisane menggo sekuni kok malah depro. Rantau kudel meminum arak berkonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan. Roketnya putih, bajunya putih, serba putih, lebih daripada peri. Tiba di pinggir kali, rantau kudel diajak belok ke kiri. Demit elek au tenang, ngumpet rantau kudel geram. Ia marah, terendam arah pekona. Hampir saja aku bercinta dengan setan.